Nah, Dewa, ndak apa. Awak kan marantau ka Aceh. Di Aceh kan. Jadi, ado urang awak lo di tetangga awak ko. Apak ko lah tuo. Umuanyo lah 75 lah. Lah 75. Lah bininyo alah 73. Jadi, apak ko manuruik awak, awak lah pantas jadi panutan itu. Panutan laki-laki. Atu. Inyo ko mesra bana ka bini, eh. Iyo. Indak pernah nampak ado salamo awak 2 tahun sinan dak. Ah, iyo. Indak pernah nampak ado inyo tu maimbau namo bini, dengan maimbau namo bini. Babebek, baayang, my love, my love, kadang yo bana awak iri lo macam dia. Apak tu umua lah 75, tapi masih mesra je jo bini lai. Contohnyo kayak nampak ado tu kan. Nyo minta teh ka bini. "Bebeb, bebeb," cek. "Buekan babang teh manih cek, bebeb," cek. Takadaman waktu samo si Ogi tu, waktu di Pertamina, eh, mah? Ka mambali bensin mah di Simpang Taru Sayuak, ya. Tuh. Ah, bayia ka bebeb je, Wak. Galak urang punyo bensin tu. Jadi ka si Ogi bebeb, ya? Iyo, bebeb, ya. Galak tukang bensin tu. Iyo. Bebeb. Alah. Ayo. Selamat siang. Ah, jadi kan, dek itu tu penasaran wak samo apa gaek tadi kan. Bebeb, eh, baayang, eh, ka bini, eh, kan. Tu penasaran lah, apo kunci, eh, baa kok bisa mesra tu, umua lah sekian, kan, mesra je lah baru. Batanyo lah wak ka inyo. Beb, eh, nah, beb dah. "Pak," cek, "batanyo ambo cek, Pak," cek. "Ang tanyo yo ang," cek. "Iko, Pak," cek, "apo rasio apak ko samo urang rumah apak ko mesra je nampak ado wak, lah 2 tahun wak siko. Indak pernah apak yang manyabuik namo yo tu. Babebeb, Pak, ba my heart, Pak, basayang, Pak," cek. "Ah, alasan apak," cek. Jadi mangecek lah apak ko ka awak, bisiak, eh. "Aden lupo namo bini den dang yo."